Catanduanes. An solamente ang humanitarian vessel kan Philippine Red Cross na MV Amazing Grace nakaduong nasa pantalan kan Catanduanes para sa kinakaipuhan na relief asin fleet support. Dara ka nasabing barko ang renibong non-food items, syringe hygiene kits, tamong, banig, moskitero, 10 litro asin 20 litros na jerry can asin yero nagagamiton para maipairahay ang mga atop kan harong. Apera kaini ang barko kargado man in jeep, minivan asin saro pang vehikulo nagagamiton sa operasyon asin relief distribution. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Kinastigo ni Senador Kiko Pangilinan ang Department of Budget and Management sa bagulbol na pagpapaluwas ng fundo alay sa bayanihan tanganing mataunin ayuda ang mga apektadong namamanuaan bako sana kan COVID-19 kundi kan mga nakaaging kalamidad. Sa sinabi na kun bagulbol ang pagpapaluwas ng bilyones pesos na fundo sa bayanihan bako sana maatraso ang pagtabang sa mga apektado kan pandemya kundi mapupugulan man ang pagbangon kan ekonomiya kan nasyon. Namundoy sa Pangilinan matapos may siya na 92.3 bilyones pesos halay sa 165.5 bilyones pesos na fundo ang para sa stimulus fund sa Lindungkan Bayanihan to recover as one act or Bayanihan 2. Ang baretang ini hatod sa Indukan Downey. Bye-bye Bahay Rus kahit sa pambahay with Downey. Diskontentado si detenidong Senador Laila de Lima sa kakulangan in social protection measure sa 2021 national budget sa ibong kan pinakamatinding krisis sa ekonomiya kausa kan COVID-19 pandemic asin pagrapado man kan mga nakaaging bagyo. Siyang sinabi na may kakulangan ng gobyerno sa pagtaon ng proteksyon sa mga namamanuaan asin programa. Sinabi ni de Lima na dapat nakatutok ang budget sa poverty alleviation, social amelioration asin economic recovery program alagad na pabayaan ini pati na ang iba pang mga programa kan gobyerno. Miyadas tanto sinabi kan Philippine Overseas Employment Administration ang gobyerno kan Pilipinas nagkakaiguan nin government-to-government deployment nin healthcare workers sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni POEA Administrator Bernard Olalia na ma-deploy nin 500 na home-based caregiver sa Israel, mantang 300 man na care workers sa Japan. Sa sinabi na bukas ngunyan ang pigapod na government-to-government deployment. Idinugan pa ni Olalia na kaipuan na may NC2 sa TESDA accredited facility as in NBI clearance. Mientras tanto, haros nagamit ng Department of Labor and Employment ang 3.5 bilyones pesos na fundong itinagama tanganing matabangan ang mga obrerong Pinoy na nasa ibang nasyon na permanente o para mientras na nawaran ng trabaho dahil sa epekto kan COVID-19 pandemic. Mapaluwasin din 2 bilyones pesos na fundo sa sakop na itinao sa Lindong kan Bayanihan 2 Law sa mas makaskas na paagi. Poon ngunyan ang mga OFW na mauli sa nasyon pwedeng magsumiter nin AKAP application bago sinda mag-abot sa Pilipinas asin makakaresibin nin benepisyo sa laong nin 3 hasta 5 aldaw matapos maisumiter ang kompletong dokumentos. May arestanto ng apudan si Senate Minority Leader Franklin Derlon narong paguna ang Philippine International Trading Corporation matapos ibulgar na nakaparada ang 33 bilyones pesos na nasa Lindongkan State Trading Firm bank account. Sa sinabi na ang trabaho kan PITC, duplikasyon man sana kan procurement service kan Department of Budget and Management. Sinabi ni Derlon na mas maray narong paguna sana ang PITC sa rason na napeperwisyo man sana ang gobyerno dalan sa pagtago ng kwarta kan gobyerno. Idinugan pa man niya na pareho man sana ang trabaho kan PITC sa DBM mantang may bid and awards committee man ang mga ahensya ng gobyerno. Nagpahayi din makusog na suporta si House Speaker Lord Alan Velasco sa deklarasyon in climate emergency sa nasyon. Tanganing mainganyar ang tulos na aksyon kontra sa epekto kaini. Iniansayang pahayag matapos i-adaptar kan Kamara de Representantes ang House Resolution 1377 na minadeklarar nin
climate and environmental emergency na nangangapodan sa gobyerno nasyonal as in gobyerno lokal na i-implementar ang environmental management laws. Sinabi niya na ang deklarasyon iyo ang mabusol sa gobyerno, kongreso as in stakeholders na tawanin prioridad ang climate change sa policy as in planning decisions. Bareta hali sa ibang nasyon duman sa Kabul, Afghanistan, inatake ng suicide bomber ang army base sa Afghanistan kung saan 30 security personnel ang nagadan. Ang pag-atake nangyari sa Hasni City na iyo ang saro sa pinakamadugong pag-atake na ang punteriya iyo ang mga tropas kan gobyerno sa lugar na iyo ang perming nagkakaigwan ng labanan ang mga militar asin Taliban forces. Sinabi ng Interior spokesman Tariq Aryan na ang suicide bomber nagdetonate ng vehikulo na pano ng mga eksplosibo. Bareta sa lado ng sports. Puwerte ang laban ng dating heavyweight champion Mike Tyson as in dating 4 division title holder Roy Jones Jr. sa final bell kansa ng 2 minutos na 8th round para maging patas ang saindang laban sa Staples Center sa Los Angeles, California. Inatake kan 54 anyos na si Tyson, ang 51 anyos na si Jones alagad. Pareho sinang matagas ang paninindogan sa god na matapos ang laban as naging patas ang resulta matang daiman na deklarar na gana dalanta exhibition man sanaan sa indang laban. Iyan mga tugang detalles kay mga Bareta ang unyan na pagkauto. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardela sa Newsbase. John Napoles asin si Marcian Madrid sa Lado Technical. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Happy birthday po kay Father Nest Chavinia na yaon po dyan sa St. Mary.